Республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц рӕзы, дыууӕ бонмӕ сыл бафтыд 35%. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ бӕстондӕрӕй кӕсын райдыдтой санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Ацы хатт сбӕлвырд кодтой егъау центрты ирхӕфсӕн бынӕтты уавӕр. Басгӕрсты хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Базарадон центртӕм раздӕрау бацӕуӕн ис QR-код, низӕй сдзӕбӕх кӕныны справкӕ кӕнӕ та ПЦР-тестимӕ. Фӕлӕ сывӕллӕттимӕ ирхӕфсӕн бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын та къухы нӕ бафтдзӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытимӕ дӕр. Сӕрмагонд фӕтк ӕххӕст кӕнын хъӕуы се ппӕтӕн дӕр, уынаффӕ рахастой хицауады уӕнгты оперативон штабы ӕмбырды. Ситуация, конечно, сейчас ну, не очень благоприятная. Амалхъомӕн сывзӕргӕ уавӕр хорзырдӕм нӕ ахады йӕ куыстыл, фӕлӕ адӕмы ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр у. Мах дӕр ууыл архайӕм. Адӕм нӕм дзурынц, кӕй нӕ кусӕм, ууыл маст кӕнынц, фӕрсынц нӕ, кӕд та байгом уыдзыстӕм. Бӕлвырддӕр дзуапп сын зӕгъын нӕ бон нӕу, фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм, тагъд кӕй уыдзӕн, ууыл. Ацы базарадон центры цыппӕрӕм уӕладзыджы цъиуызмӕлӕг дӕр нӕй, ам дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц низы ныхмӕ домӕнтӕ. Сывӕллӕтты хъазӕн уаты ныр ӕдзух у сабыр. Аттракционтӕ нӕ кусынц. Администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ финансон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд баййафдзысты, фӕлӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр у. Уыимӕ ма ныр низджынты нымӕц фылдӕр кӕны. Конечно, ударила и по нашему коллективу. Нӕ архайд фӕкъуылымпы, нӕ специалисттӕ дӕр ӕнӕкуыстӕй баззадысты, фӕлӕ йӕ ӕмбарӕм, хицауады уынаффӕ ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы баххӕст кӕнын. Хъуыды кӕнӕм нӕ центры кадыл дӕр. Ацы уавӕртӕ сты хъӕугӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнӕм. Ацы базарадон центры разамынд та сӕ ном бахъахъхъӕныныл ӕппындӕр нӕ архайынц, сӕ куыст дарддӕр кӕнынц, цыма ног фӕткӕвӕрды тыххӕй хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, афтӕ. Ӕрмӕст Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалистты басгӕрсты фӕстӕ сывӕллӕтты уайтагъд бӕстыхайы рарвыстой. Рейдты хатдзӕг центр сӕхгӕнын ӕмӕ административон протокол рафыссын. Наши рейды носят постоянный характер, то есть мы работаем. Ӕппыныдзух аразӕм рейдтӕ ӕрвылбон, бӕрӕгбон уа ӕви ӕнцойбон нӕ куыст кӕнӕм, фылдӕр ӕргом аздахӕм егъау базарадон центртӕм. Ӕмӕ кӕд абон басгӕрсты кӕронбӕттӕн сӕ куысты аиппытӕ не ссардтам, кӕд сӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ сӕ куыст райдайдзысты, уӕд уый раст нӕу. Ногӕй сӕм фӕзындзыстӕм ӕмӕ уагхӕлдтӕ куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты. Эпидемиологон уавӕртӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной лӕггады къабазы чи архайы, уыдон се ппӕт дӕр. Уӕвгӕ ногӕй дзы ницы ис. Дарддӕр дӕр хъӕуы социалон дистанци ӕххӕст кӕнын, дарын маскӕтӕ, пайда кӕнын дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй. Уагхалджытӕ иваргонд цӕудзысты 100 000 сомӕй 500 000 сомы онг. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.